Tini 22nd day May 2021 o phung kwchang jorao o news je phaijak, bishes kore Swrangchari tei Chumui TV no hambai rwo. Kwbangma kiching rok, friends rok, brother sister rok over telephone tei WhatsApp group twi rok borok question khlaikha. Greater Tipraland tei Tipraland no twiwi swrai swrai chwng bo article abo tong 2 da 3 abo clear wngna nangnai, 2 3 hinwi tongma to, 2 by 3 tangwi abo kunu distinction bo different ora tong. Abono twi swngkha, au belai kaham ang je study khai mankha abono twi no kisa salainai. Chwng saimano tabuk chini Bubagra Pradyot Manikyani twiphang bai Tipra Motha hinwi thangnai 5th February 2021 o Malancha Nibas ni je chini agini palace kwcham bo ba Malancha Nibas o kuthum laiwi saklaijak kha, political wngkha, chwng jotono saimano. Ani je baithango aphuru join khlaikha o dino no. Na tini tamni bagwi ang o kok sana naikha hwnkhe, ao chwng jesa phano lama himna thangkhai debate khlaimani abo kaham no. Jekunu democracy o hwnkhe opposition rok tumung expert hwnkha hwnkhe se ruling rok abono kaham khe rule khaimano. Opposition rok weak hwnkha hwnkhe a ruling rok borok rule khainani bagwi sharp wngwi manya. A bagwino gonotontro kaisa somoino opposition ni bo kaisa belai kheno important role tongna nango. Hwnkhe ang tini je sanai mankhai, chwng nukha Maharaja o dino Greater Tipraland twi kwmani, kintu songbidanik bai kwrwngjak kaisa songbidanik babe ba sangbidanik babe je kwrwngjak bai abo chwng tolo tong. Abo baksa baksa tabukni young generation si kwrwng kwrwng rok bo swnglaio, salaio. Abo kwrwngjak tongo. Greater Tipraland hwnmani hwnkhe to asol je word greater hwnma khe to abo chwng saimano great, greater, greatest, good, better, best. Abo haino great kotor no se tei kotor, greater, greater. Hwnkhe tabuk je Greater Tipraland no chwng je sanmani abo khai ang je kaham khe study khe naikha, abo Article 3, Part 1, Bharat ni Songbidan abo srai srai sajak tongo. A sajak bisingo no chwng motamuti saimano oro ADC area no bo obo haino ADC area no kaisa phuar bo mano, ba chikon bo khlai mano. Abo tamo bagwi hwnkhe chwng sai mano District Council je Sixth Schedule ni provision, Sixth Schedule ni law man 244, abo wngkha jeta chini bororok, orthat India ni kwbangma ST tongo, abo bisingo Assam ni Gopinath Bordoloi, a jorani je Chief Minister ba Premier, o jorao bo ain swnamwi kaisa je Songbidan swinai committee o proposal likha, abo accepted wngkha, abono 244. A jorao sudu Assam ni simi bagwi se khlaijak tongo, abo India ni kunu state o tai kwrwi. Ulo twrwk twrwk hwnkhe chwng tak proshno khaimano, Meghalaya, Mizoram rok bo tongla hwnwi ba Arunachal bo tongla hwnwi proshno khaimano. Ao, a somoi rok chwng joto saimano, Arunachal Pradesh, Nagaland, Meghalaya, Mizoram, abo jotono Assam territory ni under o tongo. Hwnkhe chini Tripura no bo Assam ni territory o dana bagwi 1954 o already parliament o bill swnamjakmani. Kintu aphuru chini bororok Assam Pradesh er songe jukto chai na, Swatantra Tripura chai, wngya khe ba Poschim Bongo bai si. Hwnwi chwng phatarni bororok phainai rokni chinlai sinai rwnai wanjwi takhuk rokni bokhorok bai khe aphuru bo chini bororok movement khlaikha. Hwnkhe abo khlaiwi 1994 o Tripura o Assam bai Pradesh bai jukto wngmaliya. A somoio je Jawaharlal Nehru o jorani Prime Minister, bo Tripura no Assam Pradesh bai jukto khainai ma hwnkhe Tripura o kwbangma phatar hani bororok o British Bengal ba Bongo ba Bangla, a jaga wngkha British Bengal hwno, dui tukra wngkha ba baknwi wngkha. Hwnkhe tini je tabuk Bangladesh, abo khe Purbo Pakistan wngwi thangkha ba rastro kwtal wngwi. Hwnkhe aro o, aroni bwsarok, orthat dhormo bhittik wngwi borok aro o kiri korok laikha, tei khe borok India ni jekunu hao thangnani bagwi tini Jawaharlal Nehru bo ghosna khai rikha, ba tini o jorani je leader, father of the nation, tabuk hinjaknai Mahatma Gandhi, bo bo aphuru saklai rikha je Bharat, obibhokto Bharat ni bororok India bisingo phai manai, chini mung kha secular country, dhormo nirapekho rastro hwnwi samani bagwi, aphuru thangnani bagwi, hamnani bagwi, kwchang kwchang tong kwchang tongna bagwi lokho lokho Bangla hani wanjwi rok happaikha. Bharat bai Tripura, Tripura to chwng saimano jotono khrumpui, abo tei kwtal khe sana nangya. Hai phano kaisa yapri se tei kaisa step sena thangkhe abo kisa kisa clear khaina bagwi se ma sao. Chwng jokhon 13 tarik August 1947 Maharani Kanchan Prabha Devi o jorao bo swilai yapharkha Bharat bai hapmani bagwi. Hwnkhe 15 August 1950 no chwng Bharatni ongso wngkha hwnwi tini Rajbari ni front gate, Children Park o aro o hajar dui hajar rok kuthum laiwi Kanchan Prabha Devi boktwita rikha. A jaga o ani kaisa toithok bai bo tongo oro iko Tripura State Gazette, ang abo ta poriwi aswk ya kebo nangkha hwnkhe ang bai contact khlai xerox se twlang thang bai di. Hwnkhe aphuru Kanchan Prabha Devi bason rikha, chwng Ingres mukto wngkha, nije Bharatni kok samai kheno sawi, bo dino puila swkang Bharatni khurumpui ba yoksamani sal ba ter palaijakha 1947 ni 15 August o. Aboni yagulo tango Greater Tripura Land thana thango kono sa hwnkha khe chwng tamo wngwi oro o Greater Tripura Land ba Tripura Land ni question kakha, abo no sina thangkha kaino omo bo kisa history chwng sina nango. Tamoni bagwi o jaga to oro question kai phaikha ba omo o je Greater Tripura Land ba Tripura Land da chini last chini issue tong, obo da chini osol manthai sokthai yarwng yaphang abo chwngbo sina nango. Joto sikla kwrwng rok tabuk young generation rok kai jotono kaisa poriborton ba biborton tongo, swlaimung tongo. Chwng saimano age ek jorao jogajog bebosta kwrwi phuru yakung bai himwi thanglaio. Aboni ulogo musuk gari, korai gari, misip gari, mayung kalaikha, korai kalaikha. Aboni yagulo nukha chwng cycle, bicycle rok. Ang pore chwng nukha motorcycle, ang pore railway, ang pore nukha chwng tabuk 1903 rokni simi khe nokha saka di birsamani plane, airplane bai tabuk chwng kalai belai kheno America sogwina khe 17 ghonta khe America thanglai tongkha. O kono tangwi samale joto kaisa no kaisa changeable, duniya wngkha change. Hwnkhe chwng saimano Tripura o 2004 ni swkang o tin rogo tabuk yago yago bwrwi cherai nogo paanch jona khe paanch jona, soi jona, paanch jona satta mobile, 10ta mobile tongo, kaisa khoroksa khoroksa duita tinta rok tongo baksa baksa thani. Hwnkhe aboni swkang age kunu mobile kwrwi, aphuru hwnkhe telegram, envelope chithi, hwnkhe hamjaklaima chithi phase tei kaisa baina loi phase chithi rok rwlaima abo hai jora. Hwnkhe tabuk khai tei nangliya. Tabuk khe emon apsa upgrade wngwi thangkha science. Tabuk khai thap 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 kok saya phase di buma bupha song gana phase aswk twtwi rohor tong mankha. Email rohor mankha, ba nini WhatsApp twi rohor mankha, ba nini onek kisu, Instagram pha rohor kha, ba nini tabuk Facebook twi rohor tongkha, buma buphani kwrwi kwchara aswkwi gari saka tongma rohor tongmani sam tam swi tongkha, bo khe khlai aswk khe sogwi kha. A jora o phano chwng le tamungwi o hani bwsarok tabuk phano tamswk kok banglaijak, tamoswk silaijak, obono twino kisa ani sima jotoi si. Ang sisukha ba ani paithak abo sakangkha ani bo kaisa belai kheno dophani thani ang chajaya hinwi ang abo uansugwi no nongthor nakaro sano. Ani je siman jotoi obo je sikla rok, kwrwng rok, tabuk to chini borok bo phataro thang poriwi English rok rwngkha, Hindi rok rwngkha, hwnkhe ain rok no twi porinani kisa lawyer rok bo chini borok rok tabuk ukil rok motamuti wngkha 100 rokni up rok wngkhna, aswk chini kunu ang saimanya tobo 100 rok laikhna. Ain kwrwng rok jeta register advocate rok bo tongo, tei bo register khaijak poriwi LLM poriwi tongjak, amtwi bekar rok bo tongo, tei magistrate rok wngbaikha. Hwnkhe o jorao chwng jara kwrwng hinwi jara tongnai rok, jara kwrwng wng tongnai takhuk tei bukhuk okra chakrano ani koimung. Chwng tabuk to kaisa chini scope tongo, news media tei o je o media tei chwng mutwi media tei tabuk chini borokno chini je simarokno right information bai chwng kisa chini law no twiwi, orthat democracy hwnkhe to kaisa written law ba kerong bai khe khajak tongo. Romdi kaisa state ma thangkhai bo bini kerong tongo. Directive principle state policy. State no chalna khe bini o law ni bisingo no. Ta TTAADC, TTAADC ni chalna bagwi bo TTAADC administrative rok nukjak khlaijak tongo 1988 rogo. Aborok kaisa kaisa porna khe prochur boi chwng ontoto abo sajak bai pailai glak. Hwnkhe 2006 bo nukha ADC ni kaisa Village Development Committee ni board rok wngkha, ba mane ain swnamjak kha, aboni pore board rok wngkhana, koyek bar wngkha, ang bo nukha, ang nijebo ma rikha. O jemon tabuk Village Development Committee, village o chalokna hwnkhe aro bo kaisa sat jona ba 11 jona ba 13 jona, 17 jona, 23 jona, 21 jona jeswk phano khlaiwi gaon panchayat o, mane age khe gaon panchayat no, tabuk khe ADC bising khe ADC Development Committee khlaiwi ain swnamjak kha, tei 5 bosor por por abo jehetu India ni kerongo tongma ba chongmari ni kerongo bisiba bisiba meyadi khlaiwi khlaio. Hwnkhe tabuk